2025-мӗш ҫулчченхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн Етӗрнере 26 проект хута яма палӑртнӑ. Вӗсем ҫул-йӗр, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӳ, культура тытӑмӗсене пырса тивӗҫ. Унсӑр пуҫне 6 коммерциллӗ проект пурнӑҫа кӗрӗ. 2025-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелли коммерциллӗ проектсен йышне Етӗрнери эрех завочӗн модернизацийӗ те кӗрет. 2017-мӗш ҫултанпа эрех продукцине ҫӗнӗрен кӑларма тытӑннӑ кунта. Ҫапла 90 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 998 миллион тенкӗлӗх продукци сутнӑ. Ҫитес пилӗк ҫулта предприяти аталанӑвне 108 миллион тенкӗ хывма палӑртнӑ. Полиместрой пӗрлешӳ Етӗрне тӑрӑхӗнче пӗлтӗр уҫӑлнӑ. Кунта пластик таврашӗнчен ятарлӑ гранулӑсем тӑваҫҫӗ. Пуласлӑхра вӗсенчен стрейч-пленка тума тытӑнӗҫ. Унпа агропромышленноҫ тытӑмӗнче усӑ курма май килӗ. Кӑҫал Етӗрнере тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе те чылай ӗҫ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Раҫҫей шайӗнчи пӗчӗк хуласемпе историллӗ тӑрӑхсем конкурсра ҫӗнтерсе федераци бюджетӗнчен 40 миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Ҫапла пӗр ҫухрӑм тӑсӑлакан Комсомольски урамне тӗпрен ҫӗнетме май килнӗ. Кафе, ресторан, кану ҫурчӗ, парнесемпе асӑнмалӑх япала сутмалли вырӑн. Темӗн те пулмалла кунта. Канса лармалли саксем те тавралӑха илемлӗ хӑтлӑх кӳрӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансемшӗн те, туристсемшӗн те меллӗ пулӗ. Йӗркеленсе веҫ пырать. Вот. Халӑх юратса вот, килӗштерет ку проекта. Ҫавнашкал калам те, вӑрҫаканнисем те пур, унсӑр пулмасть. Эпир кӑмӑллӑ та. Хула тытӑмне йӗркелемелли программӑпа Кивӗ хула парк та ҫитес вӑхӑтра тӗпрен ҫӗнелсе улшӑнӗ. Хула кунне те, ытти уявсене те ирттерӗҫ кунта. Курӑнать куҫа, унчченхипе танлаштарсан пачах та урӑхла урам, квартал пулса тӑчӗ. Питӗ, ман шутпа, лайӑх япала ҫак ӗҫе вӗҫленӗ май, халь пӗтӗм ӗҫӗсене туса пӗтернӗ, малалла пӑртак благоустройство тумалла, ҫак ӗҫе вырӑнта администраци халӑха хутшӑнтарасшӑн. Ман шутпа, ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени питӗ килӗшӳллӗ. Йывӑр атлетсене хатӗрлекен спорт шкулне Етӗрнере 1994-мӗш ҫулта хута янӑ. Унтанпа ку ҫурта тӗпрен ҫӗнетмен. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче юсав ӗҫӗсене пуҫлама май килнӗшӗн питех те кӑмӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ етӗрнесем. Подвалта урай сармалли юлнӑ та, спортзалта урай сармалли юлнӑ и кӑлтӑк пӗчӗкрех ӗҫсем кӑна юлнӑ. Тепӗр эрнере, ик эрнере вӗсем уже пӗтереҫҫӗ. А урам енчен илемлетмелле, хитрелетмелле. Ырӑ улшӑнусем пур пулин те ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Ҫулсене тӗпрен юсанипе танах ҫӗннисене тумалла. Пӗрҫырланти вӑтам шкул, Етӗрнери виҫҫӗмӗш шкул, ҫавӑн пекех 1908-мӗш ҫулта хута янӑ пӗрремӗш гимнази ҫурчӗсене ҫӗнетмелле. Етӗрнери тасату сооруженийӗ те тахҫанах кивелсе юхӑннӑ. Каяш купине те рекультиваци тума вӑхӑт ҫитнӗ. Ӗҫлемелли япаласем нумай, ҫавӑнпа та ҫав ӗҫсене малалла йӗркелесе пырӑпӑр. Мӗншӗн тесен, паллах, енчен те эпир хамӑр ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май, кунта калас пулать, ҫав тӗллевсем хушшинче ытларах ку инфраструктура объекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пырасси, шкулсем, садиксем, больницӑсем, ҫулсем тата ытти халӑха валли кирлӗ япаласем. Паллах, вот хӑйне хӑй услампа ӗҫлекен ҫынсем те туртӑнса пырӗҫ. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ҫынна кирлӗ япаласем пулӗҫ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен районта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленӗҫ, экономика аталанӗ. Апла пулсан вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ те лайӑхланӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.